Panjai ni. Wong kita minum. Panjai. Baru kita beli masuk. Masuk bukan bukan ni lah, bukan subak ni masuk. Masuk kita itu. Boleh sendiri. Kamar kita. Kamar merah. Panjai tu. 10 meter. Sekarang kita melihat ya, tinggi mimit dari perut kita. Masuk tu tadi. Balas timbal situ. Lihat, lihat. Bentuk sai. Lurus ya. Tengok. Tipis mie perut. Itu biasa. Ada saja dah nak sikit kat duit. Lihat. Ya, tadi tu mesti break saya mimit dia. Agak kata itu gaya ya. Ya. Ya, jadi masuk itu. Ikut itu masuk itu. Masuk. Dia tu tu. Dia gaya. Dia. Ini kapal dia. Saya berdiri. Kendut ada tarik itu. Dah pandai juga kita. Enggak lah. Dia panjai lagi. Kalau panjai. Tarik kita itu ke. Dia tarik ni just. Banyak punya dia. Ini batang tu tadi. Kalau panjang ikutnya. Ini. Coba tu. Ya. Sampai ke minit. Baru kita ini kan. Aduh, aduh mana-mana. Okey, Aduh. Ya. Baru kita masang kita duit. Lapit duit sampai sidian. Masuk besai laban tu utai tu nyomit. Diberi ko tali. Ya, eh, beri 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 ko tali. So, agak ni. Lindung mimit tali tadi. Nak muat. Okey ni ya. Itu baru nak banyak baru kita pasang remote. Remote. Pasang remote. Ni buat kanan. Remote. Remote. Remote tu agak jerimpu. Asal nak melurut. Kita ngajak dia nak melurut. Gamenya. Nak melurut. Tak perlu baru. Ya. Baru kita sampai biasa. Sampai siswa kena ajat. Ada mudah melurut. Simple aja. Esok pun buka itu lama. Gelang derimpu, gagak derimpu, simple aja. Aku tak gagak derimpu. Buka itu lama, saya gagak derimpu. Okey, agak aksesoris. Hari kita ngagak sudah nampak. Jadi kuliah saya tu agak orang kena kena resam. Tak kurang resam. Resam ni titik kurang. Resam. Ya baru kita. Masuk tu baju burung. Baju, baju burung. Baju burung lama tu. Yang ini yang tua aku. Ini tu jak baru. Ini lama. Baju, baju burung. Kita besi ngena kak ngena lampit. Kita pasang gitu lampit. Kita kena kena lampit. Ada kugai kayaknya. Kugai kena. Kena kita berjalan ngapaknya. Nah halah kena lampit atau ke bisa kurang ngajak kena lampit tak kundak ke kena nya. Dia buka simpel aja. Sekarang rampas ya teman-teman tuh. Atau detail ya. Ya ya. Kita nyamai dah, nyamai dah kita ingkang apa semua. Kita nanti gerah. Cek baru. Gerah baru. Okey, kira. Ini baru kita. Pasang. Kita burut. Kita burut. Kita burit. Kita ya tuh. Nya enti bisi bulung kuli, kulin kuli, kulin kuli ke tu. Saya nadai bulih kulin kuli ngena tu tau meh. Kalau enda jauh lari orang madah. Ari kitai ngena utai sengapa. Buat tu. Okey. Tu pasang belakang. Jadi kita belakang tu pasuk kita gitu. Kita buat. Okey, kurangnya kena nya. Tengku ini kena nya. Awak ke full. Tak kita full aksesoris. Tentang kita. Mana-mana. Tadi kita buka kita. Dia serabut. Dia lurus ha. Okey. Jual lah. Sekarang rampas dia lah. Pandai detail detail lagi kalau pandai. Detail dulu pandai. Ini kita ada. Ah. Mari ya, mesti mari buka. Tahu gak? Mari kalau kena lagu aja. Mari tahu. Ini cari juga dalam. Ini dulu mari. Baru selesai. Mungkin lupa. Ruku, ruku ya ruku. Mungkin ruku. Nah ya. Terus ya. Ya, ruku. Mungkin ruku. Pas tidak ruku. Gaya ni selesa kita. Okey. Okey, penyamai kita nangkit. Kemas-kemas, tidak kemas-kemas. Dia pakai serabut. Macam tak cermin. Okey ya. Dua minit deh. Semua baru kita masuk ke jagung. Baru kita masuk ke jagung. Kena-kena pun ada hal. Lurus ya. Pan ngayau. Ngayau. Pan ngayau betul. Selesai dulu. Cukup pun nyaman. Ambil Yang aku. Nyaman. Umpak. Okey. Sekejap. Ngayau. Masuk. Sekejap lah. Okey. Okey, masih. Ya. Dah.